If you can fast, you can go fast. Kama unaweza funga, unaweza enda mbio. Take that home. Peleka hiyo nyumbani. Observe people who love prayer and fasting. Tazama wale ambao wanapenda maombi na kufunga. They go fast. Wanaenda haraka. It is traditional to pray. Ni utamaduni kuomba. But it is sacrifice to fast. Lakini ni dhabihu kufunga. Praise the name of the Lord. It is traditional to pray. Ni tamaduni kuomba. No one will question you because you are not fasting. Hakuna atakayeuliza swali kwa sababu haufungi. But your speed will question you. Lakini haraka yako itakuuliza swali. Why don't you fast? Kwa nini usifunge? So that we can run fast. Ili tukimbie haraka. And become fast. Na tufanyike haraka. Tufanyike mambo moja. When you fast, wakati unafunga, you go fast, unaenda haraka, and you become the fast. Na unakuwa namba moja ama wa kwanza. Safiri yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri yuko hapa na uona. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Na uona utukufu wake. Na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri. Muthenya wa mbere ukoragwo wi fire nginya kuhoya ni githungu barabara riu ndathiaga tondu gwitu tutiagithio magari ngamba guthikiriria marau nganyita tuna tu tuna ni tukundwara mathaa maya kamwira ndiganirwo rambara bashandara babazi kathie igithungu. Father God, egothie kona na kona ya kanitha. How I pray that my ways will be controlled by you, Jehovah. Tukirara muthenya wa mbere wa keri nitwaja kuhuta na ni kanitha ene ndoyo na handu ngitonya ukude tui nginya nema ya githungu ni shukaga gacoka githweri-ini riu na ni gicagi Bamba na kushukuru asa ndio nginya thibiri ndikinyihire na kushukuru Maulana kwa sababu ya neema yako Mungu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Muthenya wa kaigana ucukaga riu nginya githungu na githweri ugacoka giko ngaitoria uturaga mwe ndio riu rakinya speaker no ugacoka ni uwe mwathani ni kwirutira kunene guku Jehova tukire nigetha tukuthaire muthenya wa kana. Baba ni uwe tiganie tha ciaku mara Ngai Ngai magacia ni kurira rarira Ngai no ni kuhuta Ngai wagatano ritigo ru muragicama rais muinuke Baba we muramaki Ngai mukinyaniria wa mahinda tondu wenda mahinda makinya wino. Bwana Yesu asifiwe sana. Twacoka riu haria kuganira uhoro na uigua tongiuraga mundu tondu kwi jana ingi ngoragwo kanitha itindanaga tauro na ni ndiranja guciana itindanaga tauro mukabangwo mukerwo ni kuhinga turahinga mahoya wehoera family wehoera bururi wehoera kanitha tuinuke uyu akahoya makuhi wega madhani sana wapi nuru wewe waongezee makofi, wapige makofi mazuri.